posachedwapa tikupasirani ena mwa mafunso amene atolankhani anafunsa Zulu ku press briefing ya imene anachitisa achipani cha UTM DPP afoni komanso UTF, ndipo umu ndi mmene Patricia Kaliati anayankhira ena mwa mafunso amene atolankhani anafunsa. Zomwe kwambiri ine ndi Anatengetsana kuchoka ku Malawi Post Online ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilokhuza tinene kuti apapa mwayamba mgwirizano ngati zipani zimene mwabwera pano. Chachiwiri mwauza ameki kuti pasanafike pa 21 apereke mayankho. Akalephera muli ndi masiku amene muapatse ogwirika bwinobwino onena kuti ngati ultimatum kuti akuyankheni zikomo. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amenewo. Munafunsanso kuti kodi mmene mwasonkhana mu ndi alliance ma reporters inu mmene mwasankhira muli apa nonse nda Zodiak. Basi ifeyo tikakha zolinga za National Legislation Bureau ndi achipani china chilichonse. Ndikhulupiriranso titakumana ku crossroads kumene ni munaliko. Chair wa CMD anadandaulaso chimozimozi. Publicity secretary wa MCP anadandaulaso chimozimozi kuti mbali ine yakudo anthu sanachite chani sanalembesa anthu okwanira. Ndikuti amene ajaso nda opposition mmene kumana pano tikukumana ndi zolinga kuti zimene tufuna ife za National Legislation Bureau aliyense nzonkhunza chipani chilichonse. Zimene takhuza ndakumana ife pano aliyense zokhuza chisankho ndi okhuzikaso wina aliyense. Nde sinakumane ngati za alliance. Pano sinakumane ngati za alliance. Koma takumana kunena kuti za chisankho zikukhuza wina aliyense, za National Legislation Bureau zikukhuza sonda wina aliyense. Imafuna tinene pamenepo. Asogoleri ndinu mati anthu akapanga alliance kukufunsani makana ngati inu panalibepo. Musakavomera alliance nena kapangidwa kudya bwanji mwabwera mwatifunsa kuti kodi alliance ilipo inata kapena koma inu munali kuti munali konko mmeti makuitana ni sina kuitana kuti kupanga alliance takuitana tukamba nkhani za National Legislation Bureau komanso za chisankho chimene chichitike 2025 nde tikamakuitana ku misonkhano tisamayang'anizane nkamwe kuti titusamawa mtundu wanji muzilemba zokhazo zimene ife takutanini takuuza ndipo we respect you. Osamene kuti kumeneku ndikuti kupangako za alliance yayi. Za alliance pano palibe koma tukambirana zogwirizana kuti aliyense Malawi muno atani alembese. Komanso tupanga zogwirizana kuti chisankho chikhale chachani chamtendere. Ndimene tukambirana pano. Mangofuna kuti mwamva bwinobwino. Kodi ngati sadzachitike muzapanga chani? Ife munazo kuti kumana tikambe za National Legislation Bureau pano ngati. Ndeti zakuuzaniso. Zikomo kwambiri. Bwana Aba. Mutazichula zina lanu ndi nyumba imene mmagwira ntchito. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi John Paul Kayuni ndachokera ku Zodiak. Ndimafuna mwakamba fundo zambiri. Mwina mafunso atatu sakwana. Ndiye mutatilola kuti mwina tifunse mafunso angapo. Atatuwo pepani mutikhululukira. Funso loyamba. Akuluakulu nonse muli kutsogoloko. Ulendo wa Msaka, Kaliati, Amkhito, Amathanga kumapetoko. Ndimafuna ndikufunseni mukuti acheya ameki atule pasi udindo chifukwa chakuti ndi mbale wa munthu amene ali wandale. Kodi inuyo mukuyembekezera kuti kutsogoloko ana anu asazakhale pa udindo wa mtsogoleri wa meki chifukwa chakuti inuyo ndinu andale lero? Mwina mutatiyankha pamenepo. Funso lachiwiri mwanena kuti ampesi akumeki atule pasi udindo chifukwa chakuti ali connected ndi MCP. Atani achita chani ampesi chimene chikuonetsa kuti ali connected ku MCP? Mutatifotokozera titadziwa. Komanso ndimafuna mwina pankhani ya company imene ikukambidwa ya
dzina likundivuta kutchula ndimafuna mwina kufikira lero ma procurement amene akuchitika kumeki ndi zina zotero iwo amanena kuti akungotsatira malamulo amene anakhazikitsidwa ndi nyumba ya malamulo. Enanso kutsogoloku ndinu aphungu a nyumba ya malamulo munakhazikitsa nawo malamulo amenewo. Kodi kusinthaku ingasinthe ndi meki kapena nyumba ya malamulo kuti zinthu zisinthe pakayendetsedwe kachisankho? Funso lomaliza, That's a lot of questions, sir. nanga simu yankhulanso zambiri koma ndiye mwina tingolekeza pomwepo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi ndipo ndikuyimira ITM Online TV. Mwafotokoza bwinobwino kunena kuti muzina mwa zimene mukufuna kuti pakhale independent IC auditors, company ya Smartmatic isagwire ntchito, make chair komanso CEO ndi procurement manager tule pansi maudindo, ndipo ngati izizi sizitheka pakhala ma peaceful protest amene apange shutdown dziko. Mumbiri ya dziko lino timaona kuti mtsogoleri amakhala ndi mphamvu zambiri zonena chimene iye wafuna. Mwachitsanzo mu nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika ananenapo kuti olemekezeka amukhito sapepesa kapena sachoka pa udindo chifukwa zimenezi zimene mwina iwo atafuna. Tingotengera chitsanzo kuti zonsezi mwapempha zakanika, peaceful demonstration ija yakanika. Inu ngati anthu amene mukufunira zabwino Amalawi amene akuonerani, Amalawi amene akumverani pano, zonsezi zakanika. Kodi Amalawi akavote kapena asakavote? Funso lina, mwayamikira ntchito imene anagwira Justice Chifundo Kachali kuti anayendetsa zisankho bwino. Kodi ngati a opposition mungakondenso kuti patakhala njira Justice Kachali abwererenso ayendetse zisankho zimenezi? Zikomo kwambiri. The issue of the make chair, conflict of interest, my involvement bambo Mpesi ku Ndale asanabwere ku meki ndi nkhani ya procurement ya malamulo ndimakumveserani bwana ngakhale sindi malemba. Zikomo. Ali ready kuyankha mafunso amene onda. Okay. Zikomo kwambiri chair, ndimati ndiyesereko kuyankha mafunso mwanafunsa bambo Paul Kayuni okuzana kulembana ntchito pa chibale. Ntchitozi anathu ifeyo amene tikugwira ntchito za ndale atha kugwira ntchito ndithu, koma ntchito zake umaziyang'ana kaye. Pali ntchito zina zoti zimaneneratu kuti amene mukumulembayo akhale impartial. So ngati kumeki amachita kuneneratu kuti munthu amene akukatenga mpando umene uja asakhale ni makalazi ngati mene takhalira kuno kutsogolo, kuti kumadziwiratu kuti uyu ngwa Ford, uyu wa DPP, uyu ndi wa UTM. So kuyankha kwathu ndi kumeneko. Zintchitozi tiye ndizionesesa. Komanso tikafika pena pake pokula kwambiri. Chisanzo tili nacho. President athu a Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi anawo. Ngakhale mbuyo mutakhala atsogolera akuluakulu sitinamvepo kuti mwana wa uje amuyika pa mpando waukulu ayi. Zimene amaopa zinthu ngati zimenezi, conflict of interest. Nkhani yachiwiri ndi ya bambo Mpesi, nkhani imene siniyankhula kwambiri chifukwa nkhani imene ili mkhoti. Ifeyo a DPP tinachiona kuti chinali chinthu chosayenera bambo Mpesi kutenga mpando umenewu ngati chief executive, ndipo tinakadandaula ku khoti. Tikukhulupirira kuti akhoti nthawi yawo ikakwanira atipasa yankho lomwe tinawapempha. So sitinena zambiri, umboni wambiri tinaperekera ku khotiko. I think chair ndilekere pamenepo. Zikomo. Panali funso lokuzana ndi kuti akusatira malamulo a procurement. Ndingonjezera kuti posatira malamulo a procurement aja pamafunika kuti muzisankha malingana ndi cholinga chanu.
ndiyeno ngati mufuna kumanga msewu wopita ku Mzuzu chokera ku Lilongwe, simungatenge kampani yomwe sinamangepo msewu uliwonse. So pamafunika kuti pochita procure achite procure kampani yomwe ili ndi integrity pakuyendesa zisankho, osati kampani yomwe ili disreputable poyendesa zisankho. I think yankho lake ndi limenelo. Achiwiri haja munafunsa mafunso oti ndiye mutani, mnatete ngati savomera mutani takuyankhani kale, ndipo musayese kuti awo ndi masanje, takuyankhani dziko lidziwanso kuti sitikusewera. Munali ndi funso lachiwiri tandikupuseni. Yankho ndila kuti tikufuna chair wa MEC amene ali neutral basi, no name to it, just chair wa MEC amene ali neutral. Zikomo kwambiri.